So bekkunore juju, aja gorong bekkune gom ago, suge ago, mongole ago. Ar ecche mui toma mujunge ecchong di ekkan aro hoda hobatte, di ekkan hoda parjar guribatte, specially ecche mui bojoman huji, because idaning amar, tomar, ama bekkunor, bishes gurinei home Facebook-ot ba YouTube-or jara jara nahi amar Changmar content creator agon, blogger agon ba YouTuber agon, mane jai ho na heno, specially jara nahi social media-t active than, bishes gurinei jara nahi Facebook-ot kormoroto agon, ama Changmar moddhe bekkune, bekkunor prochestai ta bole, ta bole, okay? To ekjonor bole arekjonor bole, ekjonor hodai arekjonor hodai, mane bekkunor hodai ikkine ama Changmagunor sokkun puttun. Mui hombe hamakkai ama Changmagunor sokkun puttun, jar karone sei subadei dega jatte ajkal mane biplob soler. Changmagunor, specially Adibasi ba Paharigunor je odhikarottun bonchito oine agon, ba ami jara bonchito oine agi, ama odhikarani pebatte, odhikarani pebatte, amar sujog subidegani ami pebatte, je dik digedi ami pije pori agi, sikka dik digedi, sastho dik digedi, ba amar je culture age, amar je sanskriti age, amar je oitijjo age, sini je amar din din, din din luge jalloi, amar je horoppun agon, amar je bachchani age, sini je luge jalloi, sinir proti protibad janine, plus paharot je ama Adibasi manuchchuni, ama Changmaguni, specially bana Changmagun no hom, Pahariguni, jara jara nahi amar category-r moddhe poron, je somosto mane dugot agon, se dugottun muktir pebar ajai bekkune ekjoda oine, egottor oine podot lammon, rajpodot lammon, somotolot lammon, somotolot lamine protibad gora docchon. Prothome suru oyede onkon, onkon mane art gori gori, orthat Changmagunor je osubide je jinissani age, Changmagunor je somossa jini age, sinire dewalot, hajor hajor dewalani sinit poriskar guri, nijottun tenga horoj guri guri, tenga donate guri guri, collection guri guri, egottor gurinei tenga juggol gurinei se tenga loi paint tent, color talar ini hini hini, holom tolom hini hini sot lega docchon. Amar Changma beigunor moddhe balukkun student agon, balukkun satro satri agon, jara nahi huboi dokko hom art-or dik digedi, art-or maddhome, mane sobir maddhome, sabar maddhome manye mujunge, specially sorkaro nojorot anibar sadon, emonki tar protipholon di ekka lokko gora jar. Bekkune mui no hom, bekkune sorkare biret biret gurinei sinor proti amare nojor dette sin noi, but hissu ta oleyo ekka no ekka hintu sorkaro tonok nocche. Jar karone dega jeyede sorkaror pokkettun no oleyo bad bagi, mui hom be bad bagi bes hoyekko, jara nahi gom, bodro, nomro sobabor manuj. Emon noi je bana bana ama Changmagun gom, ama Changmar moddheyo manuj bojong agon, ar bana bana Bangalun harap. Bangalor moddhe onek hissu gom gom agon, onek manuj gom gom agon. Tara dol dol content, mane dol dol content dedon Facebook-ot dine, dol dol, hi jani hoi, post gotton, ebong amar favour-e pujjon hoda hodon, right? Amar favour-e hoda hodon, amar favour-e hone ek dagi utsaho jagadon je tumi sinire no doreyo, iye no goccho, tumi ekjut o, ekjut one tumi age jo, ami agi toma loge, ami agi, ar tomar sini nejjo odhikar, tumi obossoi sinor proti, tumi sini honna lobara magi paro, tomar sini nejjo odhikar. To sidikke gurinei support gotton. That is why, to senotte mui bojoman huji, and bishesh kore ami বাংলাতেই বলতে চাইবো, যারা নাকি আমাদের যে পাহাড়িদের এই যে আন্দোলন, এই আন্দোলন কিন্তু পাহাড়িদের এই আন্দোলন কোনো একটা জাতির বিরুদ্ধে নয়, কোনো একটা মানে দেশের অশান্তিকর বা অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটানোর উদ্দেশ্যে নয়। এই আন্দোলন তাদের, পাহাড়িদের যে, কি বলবো, যে সুরক্ষার আন্দোলন, পাহাড়িদের এই স্বাস্থ্য, শিক্ষা, সংস্কৃতি, ঐতিহ্য, এগুলোকে টিকিয়ে রাখার আন্দোলন। পাহাড়ে সমতলে তো যারা বাঙালিরা রয়েছেন, আপনারা বাঙালি ভাই বোনেরা রয়েছেন, আপনারা কিছুটা হলেও আপনারা কিন্তু সুখেতে আছেন, শান্তিতে আছেন। আপনারা যারা এই আন্দোলনকে সমর্থন করছেন বা ছাত্র সমাজকে যারা বিভিন্নভাবে, বিভিন্ন পোস্টের মাধ্যমে, বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়াতে আপনারা উৎসাহ যোগাচ্ছেন, তো আপনাদের অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আপনাদের এইভাবেই আপনাদের যে ভালোবাসা আমাদের দরকার, আপনাদের সহযোগিতার হাত আমরা চাই। আপনারা যদি আমাদের পাশে থাকেন, তাহলে আমরা কথা দিচ্ছি, আমরা সারা জীবন আপনাদের থাকবো। আমরাই চাই বাংলাদেশে একটা সুন্দর স্বাধীন বাংলাদেশ এবং সবাই শান্তিতে, সবাই, প্রত্যেকটা জাতি একত্র হয়ে, প্রত্যেকটা জাতি ভাই বোন হিসেবে আমরা বসবাস করতে পারি। আমরা হইতে পারি আমরা পাহাড়ি, আমাদেরকে আপনারা পর ভাববেন না, আমরাও চাই আপনাদের সাথে একসাথে মিলেমিশে এই দেশে বসবাস করতে, এই দেশে স্বাধীনভাবে নিশ্চিন্তে আমরাও বাঁচতে চাই এবং আমরা চাই আমাদের যে ভবিষ্যৎ যে প্রজন্ম যারা আসবে বা আমরা আমাদের যে ভাই বোনেরা যারা রয়েছে তারাও একটা উচ্চ শিক্ষায় শিক্ষিত হয়ে এই দেশের জন্য আগামী দিনে কিছু একটা করতে পারুক। আমরা চাই আমাদের ছেলেমেয়েরা উচ্চ শিক্ষায় শিক্ষিত হয়ে এই দেশের জন্য কাজ করুক, দেশের মান মর্যাদা এবং গৌরব বৃদ্ধি করুক। তাই আমরা চাই আপনাদের সাথে মিলেমিশে একেবারে সুন্দরভাবে শান্তিতে বাঁচতে। তার জন্যই কিন্তু আমাদের এই আন্দোলন। আমাদের আন্দোলন আপনাদের বিরুদ্ধে নয়, কোনো সরকারের বিরুদ্ধে নয়, কোনো একটা জাতির বিরুদ্ধে নয়। আমাদের এই আন্দোলন আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার আন্দোলন, আমাদের এই আন্দোলন আমাদের ভাষার আন্দোলন, আমাদের এই আন্দোলন আমাদের সাংস্কৃতিক, আমাদের কৃষ্টি, আমাদের ঐতিহ্য, এগুলো রক্ষার আন্দোলন। তো আশা করি আপনারা আমাদের এই আন্দোলনের পাশে থাকবেন। To tar songe mui iyan hobatte sem je jara nahi tumi more sor, mui do personally mui iyan oi hom be, jodio mui Bharotottun, mui iyan hom be je tumi je initiative an loiyo, akkore, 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 akkore dol initiative and gejo loge no teyo, mane dore dore no teyo, dei dei no teyo, je step an nija oye, engeri egottor agedi guri no paro ba oi no paro, ikke jengeri egottor oye, specially mui homme obodan olode iyanot, bishesh guri muluk muluk jara nahi, ei geni guni jara agon, jara nahi netritto didon, mui bar bar se jinissan agedi hoi hong, netrittor obab, jar karone uje je no patton. Amar ek ekku neta baro lagibo, moron dorele no obo, moron dorele hissu gora no jai, ekku morele ecche deba, helle deba, bes hoyekbar dega jeye je Bharotot de jadon, undi de jadon, undi de jadon, dei dei hoidin teba, dei hure na eba. Juddho gora lagibo, lorai gora lagibo, lagile jagat moriba, osubide nei, mora do emne lagibo. Thik age? Ja mori geleyo ekdin mujungedi je posaba bon ebak tara nang nibak, atti je nadin pudin ebak tara nang nibak, sorno okkore tomar nang lega thebo. Thik age? To hatte mocche, jadotte mocche, jador je odhikar, odhikarotte lorai gotte jene mocche. Okay, and obossoi lorai goille ekdin na ekdin tar sofolota ebe, je hono ham goille ham goille tar porishrom, parishramik pa jai. To definitely tumi pije no lambo, manye jagat onno dejot debar dorkar nei. Jidukkun ago bekkun judi egottor oi paro de oi, and yes, sadhubad hom, sadhubad jane mui, egottor oiyo, prai oiyo, bolte gele tin bhagor di bhag manuj egottor oi puriyon, ek bhag moto manuj mane egottor ejo oi no paron, mui tarare appeal gorim, tumi ejo eine jat bedabed bulinei, mane rag, insu pijum ini puri pelene, sini pati tati sini da lungi marinei ek side-ot toine egottor o, ikkunu egottor obar somoy, ei somoy bot egottor oine lorai goro, nijor ostitto rokkarte, nijer santi firi pebatte, jemon emon hotte guri guri jin japon hoidin guriba, hoidin teba, hoidin teba dei dei, hoidin teba maramari guri, insu pijum guri guri, hoidin teba poradinot, bolte gele do poradinot oi agado, nahi? Somotolo jedik guri sujog subide padon tumi no paro, to sitkar gora lagibo, madi udo lagibo, ar fight gora lagibo, juddho gora lagibo. Fight bolte jemon noi je tara loi maramari guribo, no. Sangbidhanik bhabe, rules onujayi, bhodrota bojai ragene ba ekkan hi jani hoi hingsi pottan no ragene, mane sohingso jinissan no ragene, hingsa bad dinei, hochpanar maddhome, dol dol hodar maddhome message dinei, sorkarore sabot phelenei ba kortripokkore ekkana, proshasonore ekkana sap dinei, ei adayani, mane ei odhikarani amar adai gora lagibo. Te senotte ekota lagibo, ekota mohot shokti. Ekjono darai no obo, dijono darai no obo, tinjono darai no obo. Gottal Changma jatto plus Adibasi jatto. Changmagun bad diyo, jemon Rengi, Tibiri, Mog, Lusai, Marma, jara jara, Halam, Talam, Darlong, Usoi, Naga, ja ago ek hodai. Tumi jidukkun ago, bek tribal un milinei, Adibasi gun milinei egottor o, bana Changma loi lamiliyo no obo, gottal Adibasi gunore ek lagar goro, pahari gunore ek lagar goro, ek lagar obar so ek ekku tarar ek ekku jador, mane je pahari ek ekku alada alada je amar gosti agon, jonogosti agon, tara loge, tara leader-o loge tumi temmang goro, temmangot bojo, temmangot bojo, uda bekkun ek lagar oine podot lamo, odhikar adayotte slogan maro, odhikar adayotte lorai goro, lare goro, lare golle hamakkai phol ebo. To mui ekkore bojoman huji ecche bej hoyek din dhori mui social media-t degongor pura biplop soler, ar odhikar adayotte, ar definitely dorkar age, goroj age, otherwise ekku judi no madode oi, homole madiba. Jeredi edik guri thagode thagode emon ek somoy ebo goi, icche moto uribak, icche moto lattebak, sekke hissu hoi pariba, uri geleyo hissu hoi patta noi, sujug no thebo. To iyan ekkan dorkar age, ei je kuno je srottan utti, ei je goti, mane je srottan utti, je gongan utti, ei gongot ukku dorkar de, ek ekko manuj bekkune iye gotton, bekkune sohomot poson gotton, bekkune egottor obar sadon, ei ikko olode upojukto somoy. Ei somoybot jehetu Bangladeshot notun ikko sorkar, ontorborti sorkar protistito oye, o notun notun jogon ecche sorkarot, ikko sorkarore jodi tumi ekkana jodi gome dale dine pressure, mane pressure create guri paro de oi, okay, legally, illegally noi, legally, sale obossoi sorkareyo baddo je tomar je odhikar age ba tomar je osubide age, se jinissanire solution dibar, right? To egottor o lagibo, egottor oine juddho gora lagibo, lare gora lagibo, jotokkon song odhikar ada no oi, sotokkon song madot tha lagibo. Dorele no obo, dele no obo, de de dore dore hoi din peba. Mui lastedi iyan oi hom be, mor mono bidirettun, mor iyottun, mor iye, mo monottun. Tumi degiba Bharodor emon manuj hoito ba tumi hom oi degiba Bharodottun Changma, mane Changma hoda hom, Bharodottun emon Changma tumi hom oi degiba, emon content creator hoito ba hom degiba. Sagor agon, tara Bharotottun bojinei, tara sotte ei dejor Changmaguno bebar nini sedok hoda no hon ba hobar no san. Hoito ba mone goron hoito ba sibe ama dejor manuj noi sedokke. But mui se jinissan noi, mui sange jehetu ama Changma jat, senotte mui tomattun baire oleyo, tomar dejor baire oleyo, tomar hujiye mor huji. To mui sangotte hoyekdin dhurini ei je andolonani soler, ei je chitro onkon ho dewale dewale je protibad gora or legi legi art-or maddhome, to sini ekkore bojoman ekkan bodrota, and sini hintu sini iye gorer. Sorkaro ugure ekka ekkena sini protipholon or, sorkare deger sini. Emon sorkare degon, kotripokkho degodon, proshasone degodon. Tara judiyo hoyekko khetre ei sobigun mujei don, to jodon osubide nei. Tara mujei dileyo ami siyot mile tara loi maramari guribong, siyen noi, protibad guribong bodro bhabe, jemon likha likhi gurinei protibad gora or. Thik age, to hono ama Changmagun bekkun socheton, mui hom be socheton, Bangladeshot to soi sagocchi content creator agon, bekkune madi ududon, bekkune honna lo para boji no agon, prottek content creator-e tarar ei hijani hoi page-ot, profile-ot lega legi gotton, video banadon, and mui do definitely mui baneyong. Ar jara jara no banan mui tare aro request gurim, tumiyo bano, share goro, sedokke dhoronor video elei tumi share guriba de, post ele share guriba de, so that sorkaror mujunge ba proshasonor mujunge amar je osubide, amar je sujog subidettun je ami bonchito oine age, especially tumi, tomare homme mui, jehetu mui do Bharodot agong, mui do noi jodio, but tomar somossa mane mor somossa. To senotte mui hongotte tumi je osubidit ago, jengeri iye guri ago, ei ago, sinire jokkon song tumi social media dukko dok bege Facebook chan noni, social media tumi share guri do, ek ekkan jinis share guri do, ar mor ei video paileo share guri do, so that jara nahi gorot boide agon, ejo song dore dore tore tore jem na no jem omuk somuk, are tara gele tara pele tara pele muiyo pem sedokke dhoronor jara boji agon, at least tara degibak, tara dele tara at least mui tarare iyen oi hom be, tumi sengeri boi na takko, bei lok, bon lok, ba hakka lok, jidu lok, ba hakki lok, jara ago tumi, olo guri no takko, uje ejo. Ekjone no obo, tumi judi boji thako de hene obo, gorot hono jone boji no takko, hono jone gorot boji no takko, bekkune lamo, osubide nei, lamini madot lamo, madot lamini lagile lare goro, jaba lagobo, obar do emne obo, age pije emne moro lagile. Odhikar nei gurinei, poradin gurinei, iyen nei, ubun nei, dor dor, tor tor guri bajile hi, no bajile hi. Egottor o, buk doro goro, buk doro gurinei lamo, madot lamini, nijor odhikar adayotte lagile moro, osubide nei. Thik age?